Angumbuhangu dangu rikimata bai etinda bata patua ma ngarangiangu rukuna na pemeringu eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Pada ditadihan na pulu nemiri malawata mayangu. Domiri ala ama maninggo la awang majanga. Ama la tamu na mirima imirio karitu. Mamonunggo la rehna iena mata arua nangahu matuamu na maninya la ati la kananding ma. Kanadu buhang manyakala peting rongu na pulpia kali panaumu. Dotundaki pera mau arokama matawa nangahu matuamu na makapipi karaha kama. La tamu na mirima imirio karitu na pulung na maluri makaraiko do miri ala ama maninggo la awang mayanga. Amingu. Ang buhang gula tamu na imirio karitu na pulung na padihanda larihiana welingu la buku wasiatu na pingina na hamayangu yaduya bata palundu halanya na pawukunda na huratu pamalangu hangahu patu kambulu iwana. Miri bana ore etinya na banja rumah nyuna na wanja talu na tau na makarada iti. Ang buhanggu la tamu na imirio karitu. I Erik Manu. Yaya na maramba welingu la kabihu akan landeha adansi abo-abo Ghana la Afrika. Nyuna na pamukarungu pambangatu lapak kangutungu amahu nduma nangiera palanya punya lapa kapipia kana atalu dangu kana hayandalu na rakyatu wana. Ang buhang gula tamu nai mirio karitu. Nyuna i Erik Manu na uaranya la panjadi tau na marama waka la British Columbia la Kanada. I Erik Manu nambuhangu papawawikina welingu la pangia na ba haatu mapakapipi nduma na tahawiang. Nyuna na paluaha palangatakanya na huri karadaku paweli eting ulangatakana. Ya pakai ba marama wakaya. I Erik Manu dira hanangu ya bana pelaku ya na paramana bawangu ba eti rikimatana. Ang buhang gula tamu nai miriau karitu. Ruku na hamuna na palaku na nuna i Erik Manu ba dira tepi mara kudanya dangu da karada kumanya prai rakyat tuna. Nyoda dirahawola kanadu na maramba mirida bana ramba biapa waka lumut dan nyuda. Ang buhang gula tamu nai miriau karitu. Emiri dirambahayan yeti na hanggang ula tau nama paluahanya na luri karadaku dangu nakiandaru etina. Bajaya na rukun na iya nadu hina pawua lakunya paraina huratu pamalangu la kawudu hangau patu kambulhiwana. Nyuna na patakanya imiri bana ora weli etinya na banjaruna na wanja talu na tau na makarad itina lamata patuna. Dumana na matuli huya na hurat pamalangu yana na kiandaru iti dangu na karada iti. Yaya na ngarang ya na tau la pangalanya na luri manang malundung nama pawelingo laimiri. Jadu ya na tau ya kana parakang ula paluri banawang kiandaru itina jadu ya hina pajangga ya paraina imiri. Lapadihanya na mata huratu pamalangu dangu na ludu wotunguna laimiri ruku banatalu yaya na mayurata nyuta kapiekuna na wikinda nyuta kata kiandaru iti. Ruku na kiandaru iti lahanga na imiri dangu la angun dapatau nyuta ngalandanya ka na manangu dangu na talu nama pawelingu laimiri. Ang buhang gula tamu na himiriyo karitu. Ya katawanya na hori kiandaru iti. Nyuta tamangunya na tiembi maraku na majanga
lahanga nai imiri. Amin. Malon tahamayam. Domiri Allah ama maningol awa mayangga. Mata aruanggarai na perangu mawel na pulungmu. Kau buri arkinga mawai meringu wai malala. Dangu boy miri. Kau putu uru landa 5 rukama. La anda langarangiama la lurima. Dang na pulungmu. Makarai kau yana de peruku na tutu danga tanji malahanga la mandapumu. Kanado bampalata manu la tamun anak kamihang. Miri yehu karitu. Amin. Ang buhang gula tamu na miri yehu karitu. Hupu na layana na pulung na padihanda lari na yana. Ambu maruang badu lapa like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihanda lari na yana la ang buhanda bunda badaka na tau na mapawai lay miri dangu na merinjungu la patanda ya imiri yehu karitu. Kanadu nyuta bata marangga pandulangu la dalu bata bobaria na pulu na miri dang angumbuhanda laye kabe matawa kana papurunda wai mangolung wai maringu welingu lai miri yehu karitu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.